Bro. Like that. Tùy có lời. Tùy chơi đằng sau có xin nè ba nó ta cái này 10,000 một tuần ai phiếu ra. Cái shop này mà nó ta cái này nhiều shop nó rồi mới chơi à cô. Iko mía đâu suka cái bị thiệt hàng cái sừng bớt hay mà ya. Shop cái giờ rồi mới chơi lăng khá. Hàng cái giờ mang cái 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 tùy cái ta rồi con. Koi 1000 rupiah money. Amne 10,000 rupiah. Tak busuk thiki na. Tao busuk thiki na bolte. Joton to thuya na tunya ba. Tobo thuya pa no lak de lak khairong ala thuya. Aro to motamuti tor ba kha. Kaise 500 gram. Chikon humani na 250 gram. Keji rok lajak rok tong na ta. Nga je borok bithiri khojai talang maya na sum nu khata. Kebno sonjo rok dotong. Sonjo khoto sabuno khanya borok to sum. Kebno khanya kebo bai sangoro. Tom nai kaja ama hairok guru. Tam ni sanai. Tam ngi borok guru kharom kha na sana ba ge rom kha na bum tibo. Sunggo so ngo ko ta kebo kena kiyo ba hairok guru. Je o mahai bithira nai rul tam sanai. Borok no tai pore bino ama hai ta khaitum ta borok. Sunggo ba kisa misa mana ba ge ni phiong mani ba. Dorkana khasanai bui kobang ba sero ba kari somai somai sa o sungto kun huya bele. Enggak topon om hake bithiri rok guru khanga sin bo onek los thangja kra. Lag 1,000,000 lag hai rok los thangja kra. Norong na ni bitai ko arok busu tor ba kya. Okay. Ani para hangkai to sungkai to teplo phang. Hangkai oro hangkai sung ngota sini bagan rok ban rok. Om to kem naikol na jadong. Naikol na to tong hne rejak no tong mani hangkai o koi gino khai bo kisa kamni ba gai oni jaga thangja ko kurita. Noko kure hini chong. Ta jingo phon khai nemane bano to bithiri ja sungno buisi saharo. Nongni bano to a bithiri ja thui tong ma kya. Hangga sung phai bai ko kubunya ko thui man phai be keta. Sana pojunto sugliya. Kisa thui dro phungge jo sung kisa misa pano. Sai pha ma kham sana pon jo sugliya ko thangpoi ma ke berangai tong ma kya hangga a. Tui tai se manam tong ma kya. Hangga naikol nai bo tabo kon se phaya. Mana phaya ko. Kam nang jagi thangma ba phaya ko ta bin tang.